Da·alde chingade chingni group-ni Bandalkona A·kimbil self help group-ni na·kam datna am·engana. Una ia merong ia plastic-ko aro ruan ra·e iaengjok, salba ding·engjok. Na·kam su·srangimna ramna sal namengjok. Nigimna late ong·jok ia bilside, pangna bilside seng·gnang datrongachim, da·al bilside late ong·jok. Nigimna ua chisa na·kamde datgen, ua chingni secretary-ni president-ni nokchisa. Da·o una iaengjok na·kam ruan ra·emna basena gita. Na·kamde chenda song·aigen. Nigimna miba song·e cha·jolgenna uchian misal kam ka·giparara, group-ni manderara. Bijakde toakode ong·jawa, na·kam bitchi ong·aigen. Na·kam datna ra·gipaniko na·kam bitchi song·e cha·aigenok. Saobarang na·kam ra·na sikgiparangde aganataibo mo. Group-ni na·kam datgiparako nanga ong·ode, ambino cha·ani somoi ong·joko. Giming na·kamde chenda song·aigen, na·wari brinja chingade. Niba chingode ukon namniktokaia, cha·tokaia mo. Man·giparang datenga, na·wari briniba. Niba chingasa datrongja. Ia. Ruan ra·e iaengjok. Sal ding·enga, da·alde sal namenga. Ong·jok nara. O, mi cha·enga. Jal·ikkoba ra·re itengana ne? Jal·ik. Noena skie datna am·engana, bijak sokna am·engana, angora jal·ikan dongjajok. Bajar iangjaemna. Merongkode ra·baengjok. Merongkode ra·baengjok, nigima ruan ra·renga. Basina. O, maiko helper? O. Ia mi cha·ako sengkuna saksako. Sal ding·a. Sokbaengjok ia chingni nokkap sepango nok donggipa. Iako engatpo chonam. Iako. Do·ga gate-ko. O, adimon. Oi, donaina. Sokbaengjok. Ai, inoba golmoris ramtokengaha. Miba ramengahakon. Acha, ia secretary president de. Biji ong·kongaha. Miba ramongaha. Oh, yo, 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 ding·a. Oh, neng·a. Sokbajok. Kam ka·ongararaha, sakbararaha. Trishnako-ha. Video ka·atoba. Nang·ko aganetong kam ka·onganimna. Self help group. Chingade ka·ongarara. Ra·nagiparangde aganatrimaibo, kange donatrimaibo. Bi·sa gnangoba gimikan ka·ongararaha, na·kam datengjok. A·kimbri self help group Bandalkonani. Iako na·kam chi song·e cha·gen. Ian dakparang na·kam ba, aro na·kam song·e cha·na. Muduko na·kam chi song·e cha·gen noksa. Molade bang·ja, dakoba. Chaluk dakgiparang donga. Am bang·ja dakrede mo. Agrede molade bang·ja. Ian na·kam su ong·bataia mo, na·warirara manderangde cha. Datako namnika daka. Na·warirarako aganna. Ode iako dataia chendako. Sal ding·baimna namaengjok, su·galjok ia, mitam dongkuenga, su·galgipa su·galenga. Sal ding·a ra·na nangaigenok. Sal ding·baengjok. Su·galgipa su·galenga, ramgipa ramengjok mo. Datgipa dataenok joljol ran·jokode. Wa·singba stong ran·jok. Mitam stongkuja. Ia chopo nisoaijok tele. Anga hadia naibijok. Dakpile sal ding·engaha. Ra·naigenok. Bang·e man·jokde alot. Song·nan maiba nikjade. Oe, alot dakgiparangkoba. Iba dongamba, oe, briama. Oe. Dongarina man·ja, wa·singrangkoba rongtalatiha, su·enga, datenga. Bilsi gittamrang ong·engjokode an·ching na·kam date business ka·an. Ia soda chia su·galenga. Bi·chak song·gipa song·engjok aro. Misal cha·ang na·kam datang chingade. Modupolba na·kamang togenok aro na·kam chiba song·gen. Modupol na·kamba chirik chirik dakenok ia. Achariani gimin. Ia maina grapionga? Ha? Maina grapionga? Na mi song·na mako nikchenga. Kam ka·gen, cha·ba cha·gen, mo. Chingade. Kam datang mi cha·ang dakaigenok. Picnic cha·aigenok ian. Picnic-ba be·en dongja chingade, mo. Ian wak be·en, matchu be·en. Chi·a muma, toa muma. Bi·chakode song·engjok ian, angaban song·atengjok bi·chakode patigenikon. Ian na·kam ran·kuja mitingkon song·e donengjok, na·kam ran·jokode datna nanggenok. Sonsa man·jok. Gapjok be·a. Ue ong·ai nok be·a. Ong·ai nok no? Ong·ai nok. Ia gape gape chinga datsik sike datengan. Ra·bo, ra·rimbo. Na·kamba nama sila. Wa·singba TikTok mo. Wa·sing a·klokba dal·a, mesokat, da·saksa tai. Ia, wa·sing a·klokba dal·a. Na·kam dora da·sa dam rakan. Hajal saha. Na·kam dam rakaha. Ia gape datonga ia. Ia. Ia, gimikan mo ni. Gimikni datako niatrima bia. Mande gnang gatchi su·a, ra·e cha·rimbo. Bi·sa gnang uba. Ong·a raraha, chingni group-ni manderang de. Kambe group-nirang de. Bilsi rikgitin datenga. Bilsi gimikan datenga, bilsi rikgitin. Ian business-ni namenga, na·kam business-in. Gimikna bate donga ia. Loss dongchang, dongchang. Alamrang di lab man. Ke agi. Anga dero noko datode agi tai donga honam nang·chai. Oti cha·na kosto ong·a agreaba. Oti cha·na kosto ong·a. Wai! Chakrang. Tabran kugijakprang donga, ai. Ramruru, su·ruru. Mo bidim. Bidim. Nang·tari mobile nisibone. Nangku nukku nukua ne. Nangku. Dal di. Da·alde nang·ko noksagonok bidem. Da·alde. Ne bidem. Aro cake tariarangko. Ina abilda watia choknaro. Iang muda bikun ina skal bisun noksan chani ba chaban patol na netan. Da·alde an·tangko nisubo ne bidem. Oha, on·jongjok konditorang. Mina skang charang chengjok makan. Grapgipa grapengjok. Sa·chengrimbo, sa·chengrimbojok. Man·aingjok na·kam databa matchotangna mingjok. Bang·jok ba an·tangko mesokatgenba. Da·o ia charang chengjok an·tangko mi cha·gen na·kam chi song·jok. Ia hanjok, da·o bang·jaengjok. Dongetaba an·tangtangni man·ao. Sa ma·gipan denata? Oe de. Matchotjok ian damrangkoba. Ia 300-na. Mitam 350-na iarang dal·giparangko. Ia mitam 250. Gimikkon tariranjok. Ia 250-na. Ia 350-rang namen nikaman nikja aganatimbo. Damde. Na·kamba dam batjok. Dam rakahajok. Ia mitam 200, ian mitam 100-na. Ra·nagiparangde da·ona aganatrimai·bijokmo. Mitam 100-na, ian isape, ki·tape, rupees-koba tariranjok. Matchotjok, walchipaijok, attamaingjok ian. Da·o 3 baji, 4 baji ong·pilengjok. Da·ode mi cha·emna i·tokaigenok. 250-de ebe. Aijok, ian damnike line by line donatna, 350-ko i·chibak. Mo. Win ah. Apsan. Ian 300-rangni. Ia, ra·nagiparangde. Oe. Salgipa neng·aniko mi cha·emna matchotatainok. Tuakonba? Maiba, ia modupol wak. Nikode matchu. Bo. Cha·sengagenok, video-ba ianon bon·aigenok. Bye bye. Nisoenggipa sakantikon mitela. Na·kam ra·nagiparangde comment ka·e donatrimai·bijokmo. Nirekrimbo cha·rimaijokde. Mi bang·e cha·jawanga, ia titian cha·gen. Bye bye, bye bye.